Туризмы цӕгатирыстойнаг комитеты куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕйраг фарста уыд, республикӕйы фӕндаггӕрон инфраструктурӕйы райрӕзты проекттыл куыд кусдзысты, уый. Объекттӕ фӕзындзысты сӕйраг туристон балцвӕдты. Ныридӕгӕн скодтой дыууӕ ахӕм сервисы. Иу ис Куырттаты комы, иннӕ Джимарамӕ хӕстӕг, Мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм фӕндагыл. Фӕндаггӕрон инфраструктурӕйы райрӕзтимӕ йӕхи бавӕрын бахӕссын кӕй фӕнды, уыдонӕн ма ис фадат грант дӕр райсын 700 000 сомы бӕрц. Потребность в этих объектах есть, в них будет размещаться питание, точки питания – это легкий перекус. С кафе-ресторанами, конечно, их не сравнить, но все-таки это чай, кофе, дегустация остинских пирогов. Также это торговля сувенирными продукциями, наличие санузла бесплатного для туристов и информационная поддержка, если кто-то передвигается по республике самостоятельно, автостопом, без услуг туроператора либо агентства, он может зайти в любой из этих придорожных сервисов и получить необходимую ему услугу.